traditsiooniliselt on tehtud väikekandleid kuusest, mustast lepast. Mina tean, et ka männist ja kasest. Väikekandle vanuseks arvatakse olevat vähemalt 2000 aastat. Mõned pakuvad isegi kuni 3000 aastat. Ja seda pilli on mängitud peamiselt Läänemere ümber. Läänemere rahvad ja mõned Balti rahvad siin. Kannel on muutunud eestlaste seas tuntuks viimase aastakümne jooksul jälle. Ta oli vahepeal eelmise sajandi algusaastatest kuni siis terve nõukogude aja nagu põlu all ja seda nagu ei kantud edasi. Aga nüüd taas iseseisvuse ajal hakkasin asjad jälle arenema ja tärkas see huvi ja hakati pille ehitama ja võiks öelda, et eestlased ikka ehitavad väga palju omale väiksid kandlid. Eesti rahvapillid mängivad üha suuremat rolli ka tantsu- ja laulupidudes. Et laulupeol ka seoses ju korraldati pillipidu, kus mängisid ka ainult Eesti rahvapillid. Terve suur väikse kandle orkester pandi kokku, et esitada neid lugusid koos. Tänapäeval kasutatakse põhiliselt metallist tehtud virgud, mida on lihtsam häälestada ja seisavad paremini hääles. Aga vanasti tehti kõik ju puidust need detailid. Puitvirglitega ja pilli mõjutab kõla just see puidu osa puitdetail. Ta natukene summutab seda heli ja annab ja võtab ära selle metallse kõla häälest. Et minule üha rohkem hakkab meeldima see puitvirgutega pilli heli. Esmased keeled ju tehti ka hobuse sabast üldse. Hobuse saba jõhvid siis oli keerata neid sooltest ja siis juba vasksed keeled. On ju mõistatus, et mõista, mis see on mustärg ja vasksed sooled. See on ju kannel.